Salut, c'est le padré. Bon, alors, il y a le chien. Allez, ça commence. On n'a pas fait la vidéo, tu es déjà là, toi. C'est bon? Bon, voilà, on fait coucou. Voilà, on voit les papates. Voilà, Loulou, elle est là. Voilà. Papa, il tourne. Alors, je vous explique. Aujourd'hui, je vous explique comment je fais ma pâte à pain. Parce que tout le monde a dit, ouais, tu fais du pain, mais c'est pas toi qui as fait le pain, tu l'as acheté, c'est tout prêt, machin. Non, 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 c'est moi qui ai fait le pain. Avec la farine du Coxy Market d'à côté. La preuve, c'est marqué dessus, hein. C'est marqué Ecoprix. Parce que je trouvais que ça en farine T55. Allez là. Voilà, on met 500 grammes pour faire un pain comme vous avez vu sur le Facebook l'autre jour. Là, on est à 0 grammes. Comme l'autre jour, j'ai fait 500 grammes, il doit rester 500 grammes, normalement. Donc, c'est-à-dire que j'y vais en toute confiance, hein. Oh, je serais sur un laquais, 493 grammes. 494 grammes. Évidemment, si je le fais à côté, ça va marcher moins bien. 494. Allez, on va dire que ça fait 500 grammes. Quelque chose près. Et voilà. Allez, zou, pouf, ça c'est fait. Après, on met quoi? On met, alors, on touille, hein, c'est là. Hop, on touille. C'est marqué, on fait un puits. Je prends une spatule. Tac, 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 tac. Voilà, hop. On fait une spatule. On met la levure boulangère de Coxy Market, hein, j'ai fait de la pub hein, pour Coxy Market, hein, décidément. J'ai tous les ingrédients de Coxy Market. Là, hop, j'avais déjà ouvert, hein, préouvert les paquets. Il en faut 2. J'en mets 2. Tac, tac, tac. On met ça dans le bignou, pouf, et voilà. Après, ça c'est fait. Hop, après, il faut de l'huile. De l'huile, tant qu'à faire, hein, pour que ça marche bien, il faut tout du même fabricant. Vous voyez, Coxy Market. Voilà, une olivière extra. Hein, bon, à croire que je fais de la pub pour Coxy Market. Alors, 2 cuillères à soupe. Hop, allez. Une cuillère à soupe, 2 cuillères à soupe, voilà, de l'huile d'olive, hein, vierge extra, voilà, la bonne huile qui va bien, voilà, hop, il faut une pincée de sel que je cherchais là-bas, et la pincée de sel, celle que j'ai achetée où? À Coxy Market, évidemment, puisque j'en avais plus, donc je l'avais acheté là-bas, hein, ça m'a eu des cavaliers au bout de la... à 10 km pour acheter du sel, hein. Et là, c'est une pincée. Alors, hop, une pincée, ça fait ça. Hein. Voilà, une pincée. Voilà. Hop. Allez, et il faut de l'eau. Alors, de l'eau du robinet que j'ai fait chauffer. Vous voyez, elle est un peu chaude. Hein, 300 ml. Oui, je sais pas si on voit la vapeur. On ne voit pas la vapeur, mais ça fume. Il y a 300 ml dans le machin. Pas le mettre tout de suite. Il faut le mettre après, quand on passe à la machine là-bas. Hop, on change d'atelier. Donc nous voilà, bon, il n'est pas à la bonne hauteur, hein, mais voilà. Nous voilà à l'atelier, hop, où il y a la machine à mouliner. Voilà, le machin que j'avais acheté à Carrefour, hein, désolé, c'était pas Coxy Market ce coup-là. Donc vous allez voir, il secoue un peu, mais parce que, bah voilà, c'est un modèle qui secoue un peu celui-là. On appuie dessus, on en fait comme ça. Hop, on va la tourner, et ça fait un raffut d'enfer. On fait couler l'eau tout doucement. C'est chaud. Comme ça, vous voyez, hop, ça coule. C'est marré. Voilà. Vous allez voir, le machin, il va partir. Il va dire, ah ouais, j'ai mis souffrance, je n'en peux plus. Ça coule, ça coule. Ça mouline. On sent, ça commence à être un peu dur. Le tout, c'est de faire couler doucement, sinon c'est la misère. Il commence là, vous voyez, à bouger un peu là. Vous allez voir après, quand je vais mettre à fond là, les machins, il va dire voilà, j'en peux plus. Vous voyez sur mon bras que ça bouge un peu là. Voilà, il faut tout mettre, hein. On met tout. Voilà. On laisse mouiller le machin. Je regarde parce que s'il n'y a pas la bonne quantité de farine, ça va être trop liquide. Ça m'a l'air à chouille liquide. On va accélérer un peu la cadence. C'est censé faire un pâton. Lourd. On va attendre voir si ça prend. Hein. La machine est dense. Hein. Tu vas t'arrêter de bouger, oui. La machine un peu plus. Ah, ça fait un pâton. C'est bon. Oh, du calme, machine.
faut maintenir la machine, hein. Sinon elle se sauve. On va mettre un peu plus fort. Ça a marché. Alors, je sais pas si Thomas va voir ça, mais Thomas qui rentre en boulangerie, il va dire non mais il est taré celui-là. N'importe quoi, c'est pas comme ça qu'on fait du pain. Hein. Alors, moi je fais du pain comme je peux. Hein. Et Thomas, si tu sais faire du pain, bah, tu m'expliqueras comment on peut faire. Ça va le coller un peu, je pense qu'il n'y a pas assez de farine quand même. Regardez, hop, ça fait un truc un peu. Un machin, il commence à. Il va plus tenir, c'est carouf. Hein. Là, alors donc si vous voulez m'offrir un machine qui tourne et qui déconne pas, moi je suis preneur. Hein. Bon, on va rajouter un peu de farine parce que c'est un peu misérable. Hein. Alors, qu'est-ce qu'on a comme farine là? Farine de sarrasin, non. On va rajouter un peu de farine. La T45, c'est pas la T55. Hein. On n'a pas trop le choix. De toute façon, on n'a que ça. Alors, voilà. Hop, et on y remet un petit coup. Tac. Ça va être mieux là. En fait, c'est censé faire une bonne boule. On va remettre à fond. Je pense que si je reprends à la main, avec la farine, ça va être pas mal. On va faire ça. On va enlever ça. Voilà. On a une pâte qui est un peu limite, je pense. Mais ça va peut-être le faire. On va prendre une spatule. Comme ça colle un peu, mais peut-être que si elle est pas mal humide, peut-être que ça va bien faire monter. Je sais pas. Donc Nico, tu vois, tu dis que Nico il a dit, ouais, t'as assuré pour le pain, en fait. Tu vois, c'est toujours expérimental. Hein. C'est comme quand on joue au badminton. Hein. C'est toujours expérimental. Moi, je teste des trucs. C'est pas toujours comme dans le catalogue. Hein. Alors, hop, hop. Voilà. Alors, on va essayer de faire un pâton avec ça. Voilà. On enlève ça là. Tac. Voilà. Ici, là. Tac. Voilà, j'enlève ça. Là. Alors, on se retrouve avec un truc comme ça. Ça ne ressemble pas encore à un pâton. Je pense que si je mets quand même un peu de farine blanche, juste pour tenir la pâte, je pense que ce sera pas mal. On change, on se remet à l'autre atelier. Pardon, si vous êtes là. Bon, je reprends la farine de blé normale, la T45, celle qui sert à faire les crêpes. Je mets dedans. Voilà. Là, l'idée, c'est d'arriver à tourner ça, sans que ça colle, et en faire un pâton. Voilà. À la limite, c'était peut-être trop sec l'autre jour, donc c'est peut-être mieux comme ça. L'idée, c'est vraiment de... J'ai du mal à regarder la caméra en tant que je vous montre, hein, mais l'idée, c'est de faire vraiment un vrai pâton. Voilà, c'est pas mal. Et après, je le tourne, mon pâton. Donc, vraiment, je fais ça. J'en fais une boule. Voilà. Comme ça. Thomas, tu nous diras si c'est comme ça qu'il faut faire. Hein. Je compte sur toi. Hein. Moi, je suis un vieux touriste de la cuisine. Voilà. Et là, il m'a l'air bien. Ça tombe bien humide. Alors, là. Là. Alors, malheureusement, oui, il est bien souple. Hein, vous voyez, je mets le doigt dedans, il est très souple. On va le tourner, histoire qu'il n'y ait pas trop de creux. On va faire une belle boule. Voilà, je pense que la boule est pas mal. Hop, donc là, on prépare le support pour après mettre au machin. Alors, j'aurais bien laissé dans la boîte, mais finalement, on va tester la plaque que j'ai commandée. On va fariner la plaque, parce que sinon ça va coller partout et c'est la misère à décoller. On farine. Voilà, c'est pas... Je prends la pâte en bois, hein, sur ce coup-là.
Comme ça permet de garder la spatule pour faire la manip après. Alors, on va faire ça. Je vais mettre la farine, pas que ça colle. Là. Le pâton, il m'a l'air bien. Et là, je sais pas si vous voyez la plaque. Comme ça, mouvement direct. Hop. Le pâton, il est là. On va mettre là. Hop. On met dessus. Là. Et je l'ouvrirai seulement après. On va laisser comme ça. Il m'a l'air bien. On va laisser reposer avec un petit chiffon pour éviter que les bestioles viennent s'amuser dessus. Mettre ça au lavage. Voilà. Donc le petit chiffon Joyeux Noël, c'est parfait. Hein, voilà. Et on met ça dessus. Et on laisse reposer. Non, c'est mettre de la farine dessus. C'est vrai que ça colle. Qu'est-ce que vous en pensez, vous? Voilà. Voilà, comme ça. Voilà, comme ça, ça ne va pas coller au tissu. Ça me paraît bien. Voilà, une belle boule. Voilà, on met le tissu dessus. Il y aura pas de bestioles qui vont venir. Et on va se reposer pendant de bonnes heures, hein, le temps que on fasse autre chose. Et puis, bah, du coup, on va mettre le four après. Allez, à tout à l'heure. Alors, avant de mettre le pain dans le four, oui, il est un peu chaud. J'ai fait le gâteau avant, j'ai mis bien à fond. Là, je suis en train d'essayer de faire refroidir un peu le four parce que sinon, la pâte, j'ai vu sur internet qu'il faut que ce soit cuit bien à l'intérieur, donc du coup pas trop chaud. Et après, à la fin, on peut faire plus chaud, c'est pas grave, pour que ça grille. Mais du coup, là, il est un peu trop chaud, il est à 300 degrés. Alors, évidemment, le truc est de travers. Hein, je ne veux pas dire, c'est un ingénieur, à mon avis, qui n'était pas bien. Bien qu'à fait le thermostat. Enfin, c'est comme ça. En attendant, on voit que c'est à 300, c'est trop chaud, on baisse la température et on enfourne. Alors notre four il a baissé un peu en température, la miche de pain vous avez vu, qui était tout à l'heure mise de côté, elle est nickel, j'ai fait les petites striures dessus, et maintenant je la mets hop, dans le four, voilà, et voilà, il est un peu moins chaud, on ferme ça, il n'y a plus qu'à surveiller, et puis humidifier de temps en temps, parce qu'il faut de l'humidité quand même pour que ça cuise bien, pour pas que ce soit trop sec le pain. C'est toute une chimie, hein, je vous dis pas comment c'est compliqué. Hop, allez, ça sera par là-bas. Hop, et ben on se revoit après pour voir quand je tourne. Bon, ça, il est temps d'enlever le pain là parce que je pense qu'il est bien cuit. Là, vraiment pas trop cuit. Non, il est bien. La bonne couleur. Impeccable, je pense. Il y a quelqu'un? Il y a quelqu'un. Est-ce qu'il est en dessous? Il est un peu qu'en dessous, mais ça va. Allez, voilà. C'est un peu chaud, mais ça va. Non, ne rigole pas, il a l'air bon mon pain. Et non, il y a une petite croûte vraiment bien sympa. Il était un peu plus cuit que celui de la dernière fois, mais je pense qu'il est bien. Donc, surprise. La dernière fois, il était plus beau quand même. Hein. Excusez-moi, monsieur. Le boulanger, il fait ce qu'il peut. Voilà. Donc, bah, écoutez, voilà. Hein. Il est même un peu difforme parce que j'ai coupé un bout en fait en le touillant. Il y a un bout qui est resté au fond là-bas. On va laisser au bout là-bas. Il est resté un peu. Je l'ai un peu cassé. Mais je pense qu'il doit être bien cuit comme il faut. Bah écoutez, on va le couper et puis on verra tout à l'heure ce que ça donne. Et puis sinon, demain matin au petit-déj. Parce que normalement, il est bien cuit comme il faut. Hein. Il n'y a pas de raison. Bon, on y est. Ça, c'est le chien avec ses pots de fer. Le pain, il est là. Je le coupe. Mystère. Est-ce qu'il est bon ou pas bon? Tu crois ou tu crois pas? On va voir. Allez, on y croit. Yo, je crois que c'est bien. J'ai pas pris un couteau à pain, j'ai pris un couteau normal. Eh, pas mal. Je crois que c'est pas mal. En tout cas, ils sont bons. Et ouais, regarde-moi ça. Avec les chèvres de céréales aussi, ça doit pas être mal. Ouais, attends, gros plan. Regardez-moi ça. Ils sont bons. Ah la vache. Ça c'est du pain ça les amis. Bon, bah, je crois qu'on va pouvoir se quitter là-dessus. Hein. Voilà, vous avez vu la preuve que je fais du pain au feu de bois, du bon pain. Voilà. Et bien écoutez, à une prochaine vidéo, je sais pas quand, mais on se reverra sûrement. Allez, salut, c'était le Padré.